APHLC Diphu LAC arlo along lo, Central IT Cell Moses Rongpi akehai alangliphan Mohon Tisso, Council along Agriculture Board Chairman pusi chiniponlo, lapen adunthu abangke Bikrom Tokbi, Dhansiri homosti BJP workers, alang PR pu nelitum chini. Lapen alanglitum along police bahini sitame do pusi alang hala kephovek Moses Rongpi akehai pen alangli nangchethanponlo. Lasi pini nelitum ladak Diphu thana an vangsi OC pen chingkilo. Lapen FIR sitame nelitum pitekang alo ladak, lapen nangdenglo. Lasi non komat atum lo ante, hala police atum ke dak Diphu thana pensi kopine law and order atum pen la Moses Rongpi aphan kopine complaint do pen tong kedam ma pu nelitum arjulo, lata thangta ave. Lapen police sitame nelitum ke toidun longle pusi alanglitum abangke nangpachinidunlo. Lasi nelitum non ketheklong ateng pulo tangte Moses Rongpi akehai aphan APHLC pu amonit pen ajoksi alangliphan ahem non apor kether kehap dam lapen jail nangpengchokji tangho lapen areng ahu nangpasoji lapusi APHLC amonit aphan kether. Lasi ilitum langdamlo pulo tangte Mohon Tisso lapen la BJP along klemrapet atum anut anut aphan lason ahem kedam kether kehap abang ilitum theklongpiklo. Kedamtang arni sitame ilitum hala Hukum Sing Teron alangli a-case sitame thekponlonglo. La sitame law and order ahin pen thangnat non sitame justice pipon thekthelang. Lapen kedamtang APHLC asongja atum aphan anut anut ketherlo puson dolo. Lasi lahai hui alam sitame Diphu OC pen sitame nelitum non chingki chingvai pensi prapjin pen law and order ateng pen, law and order ateng pen alanglitum aphan kangsaiponji aphan nelitum sitame choningri tekang. Laso ateng pensi Diphu thana OC Borsing Terang akehai alangli sitame lamchak nangchipidunlo. Alanglitum law and order ateng pen action abangke enponpo pusi lamchak nangchipiponlo. Lasi non itum langdamlo pulo tangte itum non kachingri nangji kedo apor ahut, itum adoi ahoi along a-problem kethepik kedo ahut, lapuson apor sitame party alam pen itum anut anut aphan kachether kachehap, ahem dam pen kakidnap dam, kether kehap dam, lason pulo tangte ilitum a-society mate Karbi akhei atum koson angdengsi non la 21st century ahut kedo ma chematha damlo pulo tangte therak meme alamlo. Itum non epengvet kedo nangji apor Karbi lapen itum inglong aso atum epengvet kedo pen itum adet kacheraikom thekji aphan, ilitum a-political right kacheraikom thekji aphan kachesong rappet nangji apor ahut Mohon Tisso Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairman pusi nelitum chiniponlo. Lapen alangli sangho atum BJP along klem. Lata anut kaprek Karbi pen kaprek akhei kali, Karbi atum saite. Karbi atum amatsi non itum Karbi akhei aphan party kapathe pen non la BJP along kedo a-Karbi atum party kapathe pen inut Karbi aphansi alanglitum abang therdam thekchotlo. Non ilitum la kesungpik apor ahut border pen chenglo aja sitame. Non itum langdamlo pulo tangte kedamtang arni pen sitame alanglitum aphan action en-edet titi apotsi klem haibomlo. Si nelitum Diphu thana aphan sitame arsikjit pen sodak pensi nelitum lamthe chepaklangponlo. Prapjin pen, prap un-an pen law and order ateng pen action en nangji pusi nelitum abangke pachini tekanglo. Lapen alanglitum sitame enpo pusi lamchak nangchipilo. Lapen itum Karbi atum an abangke nahok le do sitame la khei hejan kachether chehap, khei hejan ilitum kachepasung abangke ington nangji. Lapen BJP atum sitame laso akam keklem abang ingtonte pulo tangte lapen amat kether kehap Karbi akhei against pu a-party pusi pangthekponpo, lapen rat atum sitame lapen amatsi paremponpo. Lahenlo. Acha, ante nelitum Karbi Anglong ateng pulo tangte ajo baji 11 achitim si kedam pusi arjulong. Anke alangliphan saplo puta arjulong, lasi bangso alam aphan ahoklo. Nelitum kachinidun ateng lapen hala victim kephovek abang Moses Rongpi akehai nangchethan ateng pulo tangte baji 10 ra chitim laso alom pusi pachiniponlo, lapen achethok sitame 50 het. Achethok 50 het pulo tangte monit atum pirthe kedo ma achethe kevang pulo tangte la achethok di ladak pensi oxygen ke itum ebang aphan supply lo. Si achethok 50 het pulo tangte lake attempt to murder lo lake. Chethe le kevang un-e ke thilo ke di monit atum ke. Lasi attempt to murder, lasi laso case nelitum ta tokponlo. Ke attempt to murder, lapen kether kehap threatening, di, lapusi alanglitum aphan sitame, la kedamvek atum aphan, nelitum abang case abangke pabonponlo. Acha. Pu, ante VP ke